Ten mamy wielki bubon. Ano? Wielki bubon musi być tam, co na dole jest, ano? Małe musi ma dole, ale wielki bubon musi być położenie, a podkładnie podkładnie do ryznego, no? Tak. Skutki tak na wielki bubon, tak to, a mały bubon musi być też tak to teraz Same to chyba tam tu. tak, najpierw to uwolnienie, no? A dziś na bolestrzecie, to są uwolnienie, a dziś nam dobre rado, no? A to trzeba jak kantar to zimno, tak to równie zimno każdy, no? A już dobrze zaczynał, trzyma głównie, to uwolnia tak to. A posso perder esse foro, a frente desse foro.